cosa? Hablar con ellos. Estoy decidida a aprender. Ojalá lo supiera. Lo cierto es que no sé cómo funciona. Solo pasa. Bueno, si puede pasarte a ti, tal vez pueda pasarme a mí. ¡Hola, Buttercream! ¿Cómo estás tú? Mousy, Gousy, Johnny, Bobonkobi. Creo que la entendí esta vez. Buttercream dijo así. Estoy bien, ¿cierto? ¿Sabes? Creo que Buttercream no es la mascota ideal para practicar. ¿Ni un poco? ¿Qué? ¿Qué dijo? ¿Qué? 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 Como sea. Gritas todo el tiempo. No te entiendo tanto. ¿De qué estás hablando? ¿Phyllis? Bueno, algunas cosas no tienen traducción. Si piensas en las cosas que a ti te gustan más y se hacen realidad, hay un lugar muy especial donde siempre vas a disfrutar siempre, como quieres ser. En Little Pet Shop lo vas a hacer siempre, como quieres ser. En Little Pet Shop lo vas a hacer. Little Pet Shop. Hoy presentamos Sonidos de Animales. ¡Oh, cielos! ¿Es propenso a accidentes? ¡Ay, no, señora Tumbly! Esa no es la razón del casco. Es el invento en el que he trabajado los últimos 7 años. Iba a presentar mis descubrimientos hoy a mis colegas en la Universidad de la Ciudad Central. Estoy buscando el prestigiado premio Toppleton. Verá, yo siempre he creído que las mascotas podrían hablar con sus dueños. Claro, si sus sonidos pudieran traducirse a palabras. Y este casco puede hacer justo eso. ¡Oh! ¿Cómo funciona? Chip Chip, ¿qué piensas de Littlest Pet Shop? Gran Salto, Michigan. Piensa que Little Pet Shop es Gran Salto, Michigan. ¿Qué significa? No estoy seguro. Verá, descubrí que al parecer los animales solo hablan con incoherencias. Hoppity, sí, una bici de pirata para mí. Es un importante descubrimiento, pero no ayuda a las mascotas a comunicarse con sus dueños, como lo pensaban. Aunque sí es muy gracioso. Es cierto, pero por desgracia eso no basta para ganar el premio Toppleton. No quiero que mi precioso Chip Chip tenga que pasar por esa decepción conmigo, así que decidí traerlo aquí a pasar el día. Le encanta visitar a su prima Minka. Bueno, le prometo que lo cuidaremos bien y no son incoherencias. Chip Chip, volveré por ti después de mi reunión en la universidad. Felices truzas en ancas de rana. Chip Chip. ¡Hola, Chip Chip! ¡Qué gusto verte! Pero, ¿subiste de peso? ¿En la cabeza? ¿Ves lo que tengo que soportar, prima Minka? Esta cosa me está volviendo loco. Mi dueño la fabricó para mí y debería traducir lo que yo digo a palabras que los humanos entiendan. Pero observa. Hola, ¿cómo estás? ¿Puedo marimba al pantano con mis zapatos mojados? Sí, ya sé, es gracioso. Pero mi dueño cree que en realidad digo esas cosas. Y la ironía es que si funcionara, le diría que no es así. Tenemos suerte de tener a Blythe para hablarle. Tienes razón, querida, pero ¿no sería grandioso hablar con nuestros dueños? Yo solo quiero que me entiendan. ¿Eso es tan malo? Si con humanos hablara, si escucharan mis palabras, sabría que me pueden entender. Si con humanos hablara, les diría de mis andanzas, lo pequeño grande sería en realidad. Platicaria del clima o filosofía.
sé cómo me pica aquí este suéter. Dirías leído lo último. Por cierto, yo quiero comida seca en mi plato. O hablar de algún vecino, el de allá. Te diría estás despeinado, ponte esto ya. Podríamos ayudarlo, ¿cierto? Si con mi dueño hablara, le diría yo todo lo que hace malo, no muy bien. Estás usando sal en vez de azúcar. Límpiate en tu nariz, hay algo. Yo sé que crees que el que afuera está es el cartero, pero lo huelo y el algo vende. Si con humanos hablara, si escuchara mis palabras, platicaría contigo cada vez. Si con humanos hablara, no habría suposiciones de lo que queremos sentir, comer o hacer. O hacer. Tu cera mecánica es adorable hoy. Necesito un tiempo para mí. Esto no funcionará bien, pero sí que es muy gracioso. Hola a todos. Tienes tu crema de maní en mi queso cottage. Hola. Las medias de motocicleta saben púrpura. Feliz diptongo. Feliz diptongo a ti, Russell. Espera, ¿qué? Feliz diptongo. Russell acaba de hablarme y pude entenderlo. ¿Pero qué? Así es, Clyde. Puedo entender a los animales igual que tú. Russell habló conmigo y dijo feliz diptongo. ¿Feliz diptongo? Sí, este casco me hace hablar incoherencias. Mis dedos están encurtidos. No puede ser. Lo entendí de nuevo. Dijo que sus dedos están encurtidos. Entiendo lo que las mascotas dicen. No tiene sentido, pero les entiendo. En realidad no, Youngmi. Es este extraño casco el que lo hace. Dice cosas por Russell, pero no repite lo que él dice en realidad. ¿Entiendes? ¿Cómo se apaga esta cosa? Ah, el interruptor. ¿De dónde lo sacaste, Russell? Le pertenece a Chip Chip, el primo de Minka. Ha vuelto al campamento. Ahí está, Blythe. Chip Chip. Hola, Chip Chip. Escuché que esto te pertenece. Solo dice incoherencias. Ni me lo digas. Mi dueño, el profesor Superman, cree que así es como hablo. Quisiera que el profesor supiera que tengo algo real que decir. ¿Qué te dijo? Dijo que quisiera que su dueño supiera que tiene algo real que decir. Oigan, esa chica me entendió. Esa chica entendió lo que dije. Sí, bueno, eso es porque... Porque este casco al fin funciona. Debe haber estado mal ajustado o algo. Oh, no, Chip Chip. Blythe es la que funciona. Ella entiende... ¿Debo alcanzar al profesor? Que Blythe me entienda prueba que las mascotas pueden hablar y no solo incoherencias. ¿Cómo llego a la universidad? ¿Estudiando? Ay, ¿por qué les pregunto a ustedes? Le preguntaré a las personas. Los animales pueden hablar con las personas. ¿Qué dicen las mascotas? Parece que Chip Chip se fue. Va camino a la Universidad de Ciudad Central para decirle a su dueño que las personas lo entienden. ¿Qué le dio esa idea? Su casco no funciona. Sí, pero tú lo entendiste perfecto, querida.
Y antes de explicarle que no eres como los demás, ¡puf!, salió por la ventana y se fue. Oh, no. ¿Cómo cree que llegará a la Universidad de Ciudad Central? Espera, Chip Chip irá a la universidad. Es un mono muy inteligente. Eso sí, si cree que las personas no entienden, le pedirá a cualquiera que le diga el camino. Pero no lo entenderán para nada. Lo cual puede llevarlo a situaciones demasiado peligrosas. Vamos, Youngmi. Hay que encontrarlo antes de que se meta en problemas. Russell y yo ayudaremos. ¿Por dónde se fue? ¡Por allá! Minka, esa es la ruta más directa a la universidad. Pero es un mono, así que usa los árboles y hay muchos árboles en el parque que es en esa dirección. Puedo tomar cualquier camino. Yo creo que nos dividiremos. Buena idea. Yo puedo ir más rápido sin ustedes. No, Minka. No puedes andar en el exterior sin mí. Pero si no nos dividimos, lo perderemos. ¿Qué ocurre? Las mascotas dicen que es más factible encontrar a Chip Chip si nos dividimos. Entonces, creo que debes ir con Minka hacia el parque y yo iré con Russell en esta dirección. ¿Yo ir con Minka? Clyde, no soy como tú. ¿Y si necesitas decirme algo? No te preocupes, lo resolverás. ¿Yo lo resolveré? Muy bien, acabas de decir... ¿Este autobús va a la Universidad de Ciudad Central? Esos teléfonos inteligentes lo arruinan todo. Ya nadie habla unos con otros. ¡Oh, mira! ¡Ahí está Chip Chip! ¡Oh, no! ¡Chip Chip debió subir al autobús! Al parecer dejé todo mi cambio en mis otros pantalones. Necesito llegar a la universidad. ¿Está bien si viajo gratis? ¡Así no se permiten monos! ¿Quién inventó esa regla? Porque es muy injusta para los monos. Muy, muy injusta. ¿Ah? Apuesto que podría ver la universidad desde ahí. ¡Ahí está! ¡Minka, espera! Oye, Minka, ¿por qué crees que llaman a este lugar la cueva del mono de oro perdido? Porque hay un mono de oro perdido en esta cueva. Quédate aquí, no hay problema. ¡El mono de oro! No sabía que iba a encontrármelo. ¡Yomi! ¡Atrapa el mono! ¡Atrapa a Chip Chip! ¡Atrapa a Chip Chip! ¡Ay, no! ¡Está gordo así! Presiento que trata de decirme algo. Ay, quisiera en serio entender qué estás diciendo. ¿Podría decirme cómo llegar a la Universidad de Ciudad Central? ¡Largo de aquí! ¡Cielos! Al menos trate de ser amigable. ¿Vio un mono con un casco pasar por aquí? ¿Es este el camino a la Universidad Central? ¿Qué ha pasado con el arte de la conversación? Hacen que uno se sienta como si estuviera hablando otro idioma.
Bueno, ¿quién hizo la regla de que no se permiten monos en el autobús? Oh, voy a iniciar una petición. ¿Esas peticiones funcionarán? ¡Allá va! Bueno, estás emocionado por algo y se relaciona con Chip Chip, ¿cierto? ¡Ya lo vi! ¡Es Chip Chip! ¡Vamos por él antes de que escape! Minka, creo que lo perdí de vista. ¿Quieres que te cargue? ¿No te esperas, Chip Chip? ¡Excelente! Muy bien, yo te sigo. Tú guíame. Blythe, no vas a creerlo. Minka y yo hemos estado hablando. Digo, no hablar. Hablamos sin hablar nada. ¿Entiendes lo que digo? Creo que no. Pero me explicarás luego. Porque ahora tenemos que alcanzar a Chip Chip. ¡Miren! Comité de los premios Stapleton. Auditorio principal. ¡Rápido! ¡Profesor Superman! ¡Profesor Superman! Y durante muchos meses, con cuidado estudié a mi sujeto usando mi casco experimental. Y pues, lamento decir... Chip, Chip, ¿qué estás haciendo aquí? Las personas me entienden y no solo hablo incoherencias. Chip Chip trata de decirle algo al profesor. Como tú y yo antes, ¿no, Minka? Sí, es algo así. ¡Minka! Profesor Superman, ¿ese es el casco que inventó? Ah, sí, es este. Podría verlo funcionar. Las personas me entienden. No solo hablo incoherencias. Las llamas tienen mamás saltarinas, velas de cera y rollos de panqué. Profesor Superman, su mono es muy gracioso. Pero no basta para ganar el premio Stapleton. Oh, sí, señor, entiendo eso. No lo entiendo. ¿Por qué el profesor Superman no me entiende? Blythe lo hizo. Blythe es la única persona que entiende a los animales. Es su gran talento. Ahora me lo dices. Pero, ¿tú y el profesor Superman no tienen su propia forma de comunicarse? Sí, pero no con palabras. Bueno, enséñale a todos cómo lo hacen. ¿Qué quieres, Chip Chip? Sí, yo también te amo. ¿Quieres un premio? A ver, tengo de banana, té verde, crema de maní. Oh, ¿quieres de crema de maní? Muy bien, mantequilla de maní. Así que, como ven, mi casco demuestra que animales y personas jamás podrán comunicarse y entenderse unos con otros. ¡Profesor! Estoy impresionada con sus hallazgos. ¿Y quién eres tú? ¿Te impresionaron mis hallazgos? Pues claro, es obvio lo que trata de enseñarnos. Que los dueños de mascotas confiamos tanto en las palabras que con frecuencia olvidamos las otras formas de comunicarnos. Expresiones faciales, señales de manos y comandos de voz. Todo lo que usa para comunicarse con Chip Chip. ¿Lo ven? Es claro para cualquiera con ojos que el profesor en verdad ha descubierto lo que su mascota necesita, a través de observación científica y entendimiento. La jovencita mencionó un excelente punto. Vemos las señales no verbales que las mascotas hacen a sus dueños. Pero ¿cómo supo que Chip Chip quería sabor crema de maní? Bueno, fue una especie de... No puedo explicarlo, solo lo supe. Espero que al menos gane, señor, con genialidad. Hemos tomado una decisión.
Profesor Superman ha probado que aunque no hay una forma de que las mascotas le hablen con palabras a sus dueños, hay ciertas formas en las que se comunican. El profesor Superman nos demostró esa forma, pero también nos enseñó que hay señales mágicas. Señales que aún deben ser explicadas, que son una comunicación especial no hablada entre animales y personas. Y todo el mundo sabe que hay algo de magia en toda ciencia. Así que entregamos al profesor Superman el distinguido premio Appleton. Dulces delicias. Ay, ¿qué tratas de decir, Buttercream? Vamos ya, dímelo. ¡Ajá! ¡Tienes hambre! Parece que tú y Buttercream se comunican muy bien, Johnny. ¿Sí? Tal vez no tengo tu don con los animales, pero tengo mi propia y sutil forma de entenderlos. Eres la más cuchimuchi de todos los cuchimuchis, John Limbo Bundy. No sé lo que dijo, pero creo que dijo demasiado. Sí que lo hizo.